para miliarder ini tidak hanya super kaya di Dubai, namun juga menjadi miliarder yang paling berpengaruh kuat serta besar dalam pembangunan perekonomian di negara Uni Emirat Arab. Pasalnya, kekayaan mereka beragam, mulai dari mempunyai beberapa perusahaan yang bergerak di otomotif hingga perbankan. Berikut daftar orang kaya di Uni Emirat Arab Dubai. Tapi sebelum kita masuk ke nomor 5, jangan lupa untuk subscribe channel ini. Majid Al Futtaim. Majid Al Futtaim mempunyai perusahaan yang mana perusahaan induk dari Majid Al Futtaim dijalankan oleh anggota non-keluarga. Perusahaan pengoperasian mal dan hipermarket Carrefour di seluruh kawasan Timur Tengah, Afrika Utara, dan Asia Tengah. Majid Al Futtaim merupakan bagian dari keluarga kaya di Arab. Ia juga menjadi anggota klub miliarder yang didirikan kakaknya. Majid Al Futtaim Group memiliki investasi yang besar di real estate, mal, dan bisnis retail lainnya yang tersebar di 12 negara. Majid berencana mengembangkan bisnisnya di Mesir. Sekarang, ia tengah membangun mal di Egypt. Majid Al Futtaim Group telah menjadi partikel hipermarket dan supermarket terbesar di Timur Tengah dan memiliki 109 toko. Kekayaan bersih dari Majid Al Futtaim ini mencapai 6,2 miliar US dollar atau setara dengan 85,560 triliun. Abdullah bin Ahmad Al-Ghurair. Ketika Afrika meradang, ribuan bocah di kawasan tanduk Afrika meliputi Somalia, Kenya, dan Ethiopia meninggal akibat negeri yang tak terurus. Kekeringan berkepanjangan pun menyebar tanpa ada tindakan mengatasinya. Perang berebut kekuasaan pun merebak akibat perebutan akses bahan pangan dan air minum. Pemerintah Somalia mulai angkat tangan. Perserikatan Bangsa-Bangsa PBB pun turun tangan dan mengatakan sebagai bencana dunia. Saat donasi diserukan, bantuan segera mengalir. Salah satu bantuan datang dari negara kaya Asia yang berbatasan dengan Afrika, Uni Emirat Arab. Seorang pengusaha kaya negeri minyak itu menyumbangkan tak kurang dari 142 juta dirham atau sekitar 500 miliar rupiah. Dia adalah Abdullah bin Ahmad Al-Ghurair. Lewat perusahaan yang dimilikinya, Al-Ghurair Group, dia mengirimkan bertonton makanan ke Somalia melalui lembaga PBB yang mengurus soal anak. Abdullah pernah mengatakan bahwa ia merasa perlu memainkan peran dan tanggung jawabnya untuk memberikan bantuan terhadap korban peristiwa paling tragis dalam sejarah umat manusia itu. Bantuan makanan itu dipasok langsung dari Al-Ghurair Food, salah satu divisi bisnis makanan milik Al-Ghurair Group. Al-Ghurair Food sendiri merupakan penguasa bisnis makanan di kawasan Timur Tengah. Abdullah Al-Ghurair diperkirakan memiliki kekayaan sebesar 6,4 miliar US dollar atau setara 80,2 triliun rupiah. Abdullah merupakan potret dari sekian banyak orang kaya yang begitu menaruh perhatian bagi masyarakat duafa, baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Nassif Sawiris. Di tengah krisis pengungsi melanda Eropa, muncul sosok Naguib Sawiris, seorang miliarder Mesir yang disorot-sorot media di dunia. Sebab di saat era pemimpin Eropa pelit untuk menerima para pengungsi Suriah, miliarder itu ingin membeli pulau Mediterania di dekat Yunani dan Italia itu untuk menampung para pengungsi. Ini bukan pertama kalinya pengusaha eksentrik Mesir ini menjadi objek pemberitaan dunia. Siapa sesungguhnya Naguib Sawiris ini? Dia adalah raja para teknologi dan komunikasi. Perusahaannya bernama Orascom Telekomedia dan Teknologi. Perusahaan itu memiliki investasi di perusahaan-perusahaan media dan teknologi di Mesir, Lebanon, dan Pakistan. Selain itu, Sawiris juga memiliki Koreolink, perusahaan telekomunikasi seluler 3G di Korea Utara. Nasib Sawiris ini diperkirakan memiliki kekayaan sebesar 6,7 miliar US dollar atau setara 80,7 triliun rupiah. Muhammad Al-Maudi. Pengusaha muslim kaya raya selanjutnya adalah Muhammad Al-Maudi. Ia merupakan saudagar sekaligus pebisnis ulung yang terkenal di Arab Saudi. Muhammad Al-Maudi dilahirkan dari keturunan Arab dan Ethiopia Afrika. Dalam menapaki karirnya, ia mulai dari perusahaan-perusahaan bergerak di bidang konstruksi dan real estate. Dia kemudian mengembangkan bisnisnya di sektor kilang, minyak di Swedia dan Maroko. Ayah 8 anak ini juga berinvestasi di bidang emas dan minyak. Di Ethiopia, dia menguasai 63% manufaktur di negara tersebut.
Kekayaan dari Muhammad Al-Maudi ini mencapai 15,3 miliar US dollar atau setara dengan 170,2 triliun rupiah. Pangeran Al-Walid bin Talal. Kedatangan Raja Arab Saudi ke-7, Salman bin Abdul Aziz Al Saud ke tanah air membawa sejuta cerita menarik. Selain nilai investasi triliun yang ditanamkannya, kunjungan raja kali ini juga disorot karena turut serta memboyong 19 pangeran untuk mendampinginya. Meski tak ikut dalam rombongan, nama Pangeran Al-Walid bin Talal justru lebih banyak dicari publik. Pangeran Al-Walid terkenal dalam kepiawaiannya dalam berinvestasi, menjadikannya satu-satunya investor asing terbesar yang tidak berasal dari Amerika Serikat. Bahkan, sejumlah media menjulukinya pangeran yang satu ini sebagai Warren Buffett-nya asal Arab Saudi karena kehebatan bisnisnya. Bisnis yang digelutinya sebagian besar difokuskan pada sektor properti komersial. Lewat Kingdom Holding Company yang dipayungi, Pangeran Al-Walid berhasil memiliki saham di sejumlah perusahaan berskala global. Menyangkut hunian pribadi, dikabarkan Pangeran Al-Walid menempati rumah sekitar 130 juta US dollar atau setara dengan 1,75 triliun rupiah. Hunian itu bahkan memiliki garasi yang mampu menampung lebih dari 300 koleksi mobilnya. Saking luasnya, pesawat terbang pribadi Airbus A380 miliknya juga bisa terparkir di sana. Keponakan Raja Salman ini diketahui memiliki harta senilai 30 miliar US dollar atau sekitar 400,5 triliun rupiah.